Una de las causas frecuentes de malestar a nivel de la articulación temporomandibular o dolores de cabeza o rechinar de los dientes es el bruxismo. Y esto no es más que una contracción anormal de los músculos maceteros y en algunos casos también hay hipertrofia del músculo temporal. Por eso podemos utilizar tratamiento con toxina botulínica, Botox, Dysport, Nabota, los cuales nos van a ayudar a mejorar esa calidad del músculo, es decir, a relajar ese músculo, evitando las contracciones durante la noche. Asimismo, desde el punto de vista estético, va a disminuir un poco ese contorno facial, mejorando el óvalo facial.